Welcome to Diary Lita Arsila. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Di video kali ini, Kakak Lita dan Adek Arsila main drama dokter-dokteran. Selamat menonton. Halo Adek, selamat pagi. Adek mau makan ya? Ya. Kamu tunggu sini ya. Permisi. Wah, Adek batuk, panas. Bentar ya, aku ambilin obat. Wah, Adek panas dan batuk. Aku beli obat ya. Iya. Adek duduk dong. Duduk. Minum obat dulu ya. Adek, minum obat ya. Oke, ini 3 sendok minumnya. Setiap pagi dan malam ya kalau minum. Ini rasa strawberry enak kan? Nak? Ya, aku ambilin minum dulu ya. Duduk. Duduk minumnya. Udah, istirahat ya. Oke. Mari babu. Biasanya